uyu muprofeti wanje ndakunda kumura kuri YouTube. Hanyuma umunsi umwe rero aransengera, niryo rimwe gusa yansengeye haraciye umwaka urenga. Hanyuma cambaza ngo umwana wawe mukuru ari hehe? Nari mfise umwana mukuru afunzwe, acambwira ngo Imana imbwiye ko igiye kumufungura, nta ndwi zibiri zaheze Imana yaciye muri kuri mukura mu gasho. Imana ivuganye nanje, hari umwana ufunzwe arahari. Imana irambye ngo ubwo wataramaga Imana iramufunguye. Yesu shimwe. Hasanso bestai boneta seniwide parigoria sa. Imana irambye ngo sengera ukwezi kwa karindwi uzabona igitangaza cy'Imana. Haleluya. Ninde witwa Emmanuel? No muhungu wanje. Ni ufunzwe. Aratashe mu izina. Gira abantu batatu ngo Imana yakuvuzeho kigiye gusohora. Imana yavuganiye nawe mu butayu, icyo yavuganiye nawe Kanyarira, icyo yavuganiye nawe mu Rusesa, icyo yavuganiye nawe Banguka, icyo yavuganiye nawe muri Nibature. Kigiye Bostayibori yatandike. Bibwira abantu batatu ngo kigiye gusohora. Icyo yavuganiye nawe mu butayu, icyo yavuganiye nawe Kanyarira, icyo yavuganiye nawe Banguka ngutabare. Abantu murenga 100 mufashe uyu mwanzuro muri benshi, ari ku mutima wawe ubwire ngo wa mutima we ndazinutswe iki cyaha ndashaka gukorera Imana. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimiye kuri umunyembabazi. Yego. Urakoze kutubabariye. No kuri. Twagucumuyeho bihagije. Tubabarire. Haleluya. Urakoze Mana. Urakoze Mana kubabariye abakobwa. Mu izina rya Yesu. Urakoze Mana kubabariye abagabo. Cyobora cyawe Yesu. Ombeka amaso yawe subiramo aya magambo avuga ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Nyotewe n'ijambo ryawe muri uyu mugoroba. Nyotewe n'ijambo ryawe muri uyu mugoroba. Babarira gukiranirwa kwanjye kose. Babarira gukiranirwa kwanjye kose. Naracumuye bihagije nyoza ibyaha byanjye. Naracumuye bihagije Yesu. Sabye imbabazi. Sabye imbabazi. Sinzongera gusubira inyuma ukundi. Sinzongera gusubira inyuma. Umva Satani. Satani. Koze divorce nawe. Koze divorce nawe. Ndi umwana w'Imana. Ndi umwana w'Imana. Ndashaka gutabagwa. Ndashaka gutabagwa. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Ngirira imbabazi. Ngirira imbabazi. Kuraho karande yo mu muryango. Kuraho karande yo mu muryango. Kuraho ubuzima busuzuguritse. Kuraho ubuzima busuzuguritse. Ndashaka gutabagwa uyu mwanya. Shaka gutabarwa uyu mwanya. Mwami Yesu nsubiza. Mwami Yesu. Ngirira imbabazi. Ngirira imbabazi. Kura muri ubu buzima bushaririye. Kura mu buzima bushaririye. Keneye ineza yawe. Nkeneye ineza yawe. Wikwemera ko abanzi banjye bakoma amashi. Wikwemera ko abanzi banjye bakoma amashi. Wikwemera ko ngorwa n'isoni nakwiringiye. Ntiwemere ko nkorwa n'isoni. Imbaraga zingwanya. Imbaraga zingwanya. Kuva uyu munsi zishyizeho iherezo. Kuva uyu munsi zishyizeho iherezo. Umva Satani. Umva Satani. Koze divorce nawe. Koze divorce nawe. Fata ibyawe. Fata ibyawe. Rekura ibyanjye. Rekura ibyanjye. Fata ibyawe. Reka ibyawe. Urekura ibyanjye. Rekura ibyanjye. Rekura ubuzima bwanjye. Rekura ubuzima bwanjye. Igihango nagiranye nawe Satani. Igihango nagiranye nawe Satani. Uyu mwanya wa none kirarangiye. Uyu munsi wa none kirangire. Giranye igihango n'amaraso ya Yesu Kristo. Giranye igihango n'amaraso ya Yesu Kristo. Wapfuye ku musaraba. Wapfuye ku musaraba. Nyuma y'iminsi 3 akazuka. Nyuma y'iminsi 3 akazuka. Ubu yicaye iburyo bwa Data. Yicaye iburyo bwa Data. Nanjye ndarindiriye. Nanjye ndarindiriye. Hari igitondo nzamureba. Hari igitondo nzamureba. Ndagushimiye Mana kubaho. Ndagushimiye Yesu. Bohorana n'umuryango wanjye. Bohorane n'umuryango wanjye. Kuraho igisuzuguriro umuryango wanjye. Kuri igisuzuguro ku muryango wanjye. Naje imbere yawe uyu munsi. Naje imbere yawe uyu munsi. Naje kuburanisha amasengesho. Naje kuburanisha amasengesho. Ndashaka unyumve Mana. Ndashaka unyumve Mana. Natakiye abantu ntibumva. Naratatse abantu ntibumva. Ariko wowe ndabizi kuranyumva uyu munsi. Ariko uyu munsi unyumve Yesu. Nahamagaye abantu baranyirengagiza. Abantu baranyirengagije. Ariko nzi neza kuri bwanyumve. Ariko uyu munsi uranyumva Yesu. Ndagushimiye kugiye kumbohora. Ndagushimiye kugiye kumbohora. Ndagushimiye kuhinduye ubuzima bwanjye. Ndagushimiye kuhinduye ubuzima bwanjye. Icyantandukanyaga nawe. Icyantandukanyaga nawe. Uyu munsi ngikuye imbere yanjye. Uyu munsi ngikuye imbere yanjye. Icyaha cyagutandukanyije n'Imana kibwira Imana. Urakoze Yesu kumbabariye. Rababashitebo. Amasengesho yose twasenga tutihana n'imfabusa. Icyaha kigutandukanya n'Imana kibwira Imana. Ndashaka uyu mwanya ndabizi turaza kugira ibihe byiza bidasanzwe byo gusenga. Ariko icyaha kigutandukanya n'Imana. Mbabarira Yesu. Kibwira Imana. Bohora. Mu izina rya Yesu Kristo.
cyakigutandukanya n'Imana kibwira Imana. mu izina rya Yesu Kristo. Nafsi yangu Tubabarire Yesu. uzichoke, Tuhabwe imbabazi. roho yangu musifu Bwana, aliahidi atatenda, Tumahiye Bwana. nafsi yangu uzichoke, roho yangu musifu Bwana, aliahidi atatenda, Tumahiye Bwana. kama Mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi. kuki gitaramo ni icyawe, uyu mukundano wawe, amaboko y'abaheke, amaboko yawe, tambira Imana, tambira Imana. uri bwiza gira ibihe wewe, none ni wowe dutaramiye, abagabo baragutaramiye, abasore abakobwa, none twibutse ineza yawe. aba ni bo wagiriye neza baba, niba hari icyo Imana yakoze nyeganyega. Oria sari Maria pa tambira Imana sister, mukobwa uri hano tambira Imana. tambira Imana, Bwana nyiri ibihe we, urera uzahora ku ngoma, hari n'izina tuzatamira, izina ryawe rizahora rirera. Mana dufatanyije n'ibizima, amaboko y'abaheke, zamurira Imana amaboko. tambira Imana, Bwana nyiri ibihe we, tambira Imana niba hari icyo Imana yakoze. Bwana we wakira ishimwe ryawe. Bwana gira ibihe we, Gloria sari gloria tari gloria sari, dufatanyije n'ibizima n'abamarayika n'abakerubi, abinyuma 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 n'abashaka bataramira Imana, abinyuma munyeganyege, aho ngaho Imana irebe gutarama kwanyu, abinyuma muzamura umukobwa wa Yesu. Bwana nyiri ibihe we, ababyeyi Imana yagiriye neza, Bwana nyiri ibihe we, acha
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.